Atma beni kora taşına, akşamdan akşama zor geçer. Bilmem bu hasret nasıl biter. Ben beklerim yollarını, pervane ömrüm seni bekler. Belki çok uzaklardasın. Lakin bir o kadar da yakınlardasınız. Yüreğimdesin, derindesin yani. Böyle güz vakti çiçeğe durmaya endişeli, ince bir gül dalısın en derinde. Penceremdeki vapurun yazması kara, senin hasretinse içimde ömürlük yara. Benim canım ciğerim, iki gözümün çiçeği, nasıl diyeyim sana? Bir o kadar, o kadar işte, o kadar. Yazmandan dökülen saçlarına, gözlerin